Musim kemarau datang tanpa permisi. Tanah hutan merekah seperti kulit tua yang kehausan, dan sungai kecil di tengah rimba tinggal garis tipis yang nyaris tak bernama. Di sanalah seekor gajah tua berdiri, menatap air yang tersisa dengan mata letih. Ia menurunkan belalainya perlahan. Setiap tegukan terasa seperti hutang yang harus segera dilunasi, tetapi tak ada pilihan lain. Dari balik rumpun ilalang, seekor rusa muncul. Langkahnya ringan, seolah tak ingin mengusik kesunyian. "Apa masih ada sisa?" tanya rusa. Gajah mengangkat kepala, bayangan tubuhnya jatuh besar di atas air. "Sedikit." Rusa mendekat. "Aku sudah berjalan jauh, hampir semua mata air mengering." Gajah tidak menjawab. Ia hanya memandang air itu lagi, seolah dengan menatapnya lebih lama, air akan bertambah. "Bolehkah aku minum?" tanya rusa. Gajah terdiam. Dalam diamnya ada ketakutan yang tak ingin diakui. Tubuh besarnya membutuhkan jauh lebih banyak daripada tubuh kecil yang di hadapannya. "Aku haus," kata akhirnya, bukan sebagai alasan, tetapi sebagai pengakuan. Rusa mengangguk. "Aku juga." Mereka berdiri berdampingan, dua makhluk dengan ukuran dan nasib yang berbeda di hadapan air yang sama-sama sedikit. Hari-hari berikutnya, mereka sering bertemu di tempat itu. Kadang hanya saling memandang, kadang berbagi diam. Air makin menyusut, dan setiap kali gajah meneguk, ia merasa seolah mengikis sesuatu di dalam dirinya. Suatu pagi, gajah datang lebih awal. Ia menunggu lama, tetapi rusa tak kunjung tiba. Ketika rusa akhirnya muncul, langkahnya tertatih. "Kau terlambat," kata gajah. Rusa tersenyum. "Aku berhenti beberapa kali. Kepalaku terasa ringan." Gajah melihat rusuk rusa yang mulai tampak. Sesuatu berdesir di dadanya, perasaan yang jarang ia kenal. "Kau minum dulu," kata gajah tiba-tiba. Rusa terkejut. "Benarkah?" "Aku akan menunggu." Gajah mengangguk. Rusa meneguk air itu perlahan, seakan takut menghabiskannya. Setelah itu ia mundur. "Sekarang giliranmu." Air hampir habis. Gajah menatap pantulannya sendiri di permukaan yang keruh. Untuk pertama kalinya, bayangan tubuhnya tampak seperti beban. "Aku sering berpikir bahwa besar berarti aman." Rusa menoleh. "Dan aku sering berpikir bahwa kecil berarti harus selalu mengalah." Mereka saling memandang. Nyatanya, kita sama-sama rapuh. Sejak hari itu, mereka tidak lagi menghitung siapa minum lebih dulu. Mereka hanya berbagi sesuai perlu. Air memang tidak bertambah banyak, tetapi cukup, entah bagaimana selalu cukup. Ketika hujan akhirnya turun, gajah berdiri lama di bawah derasnya air, sementara rusa berlari kecil menikmati genangan. Hutan kembali hijau, dan sungai menemukan namanya lagi. Di antara tapak gajah yang dalam dan jejak rusa yang ringan, hutan belajar satu hal: bertahan bukan soal siapa yang paling kuat, melainkan siapa yang paling mau memahami.